La petite sirène et la perle perdue. Dans les profondeurs de l'océan, les préparatifs allaient bon train au royaume bleu des mers. Car le lendemain, c'était l'anniversaire de la plus jeune princesse du royaume, la belle sirène Aria. Tout le monde préparait son cadeau, et le jeune dauphin Dolphy partit à la recherche d'un beau présent à offrir à la sirène. Il nagea un moment, quand il remarqua une vive lueur. Cet éclat venait d'une superbe perle gardée par un coquillage devant lequel beaucoup de créatures sous-marines faisaient la queue pour admirer la brillance du joyau. Dolphy se dit que cette perle ferait un beau cadeau pour Aria. Soudain, la sorcière des mers Vega arriva et tous les animaux s'enfuirent. « Ah! Cette perle est la plus brillante que j'ai vue depuis bien longtemps. Je veux cette perle, il me la faut !» Sans demander à personne, Vega prit la perle dans le coquillage. « Oh non! Vega, je t'en prie, rends-moi ma perle. Je dois encore m'occuper d'elle, elle est trop jeune. » Vega n'avait que faire de ces paroles, et elle partit avec la perle. Dolphy la suivit discrètement pour essayer de récupérer la perle. Mais le vilain serpent à deux têtes remarqua le dauphin. « Votre Altesse, ce satané dauphin vous a suivi jusqu'ici. Je pense qu'il veut cette perle scintillante. » « Quel idiot! Débrouille-toi, occupe-t'en. Débarrasse-toi de lui. » Le serpent ramassa des grains de sable avec sa queue et les lança dans les yeux du dauphin. « Aïe! Mais arrête! Pourquoi tu fais ça? Aïe !» Dolphy ferma les yeux pour se protéger du sable, et le serpent en profita pour lui jeter un gros tas d'algues. Pris au piège par le tas d'algues, Dolphy tomba au fond derrière un rocher. L'idée de Vega était de faire un anneau brillant en creusant la perle au milieu. Elle prépara tout le matériel pour cela. Le lendemain, alors qu'elle cherchait partout son ami Dolphy, la petite sirène Aria entendit un coquillage pleurer. « Oh, qu'est-ce qui ne va pas, coquillage? Pourquoi tu pleures comme ça? Oh, ma perle! La sorcière des mers Vega m'a pris ma jolie perle alors qu'elle est encore beaucoup trop jeune. » Oh, allons, arrête de pleurer, cher coquillage. Je vais te rapporter ta perle. Mais avant cela, je dois retrouver mon ami Dolphy. Le coquillage lui dit que Dolphy aussi voulait la perle que Vega avait prise et qu'il l'avait suivie. « Oh non! Vega ne va pas s'en prendre qu'à la perle, mais aussi à Dolphy. » La petite sirène nagea aussitôt vers la grotte de la sorcière. Pendant ce temps, Vega s'apprêtait à percer la perle avec une tige en métal quand elle vit le joyau commencer à perdre de son éclat. Elle déposa la perle dans un coquillage et remua ses tentacules pour lui redonner sa brillance en lui jetant un sort. Mais à cet instant, le serpent arriva si vite qu'il bouscula le coquillage et fit tomber la perle par terre. La perle roula et alla se coincer dans une fissure qui était dans le sol. « Ah! Hein? Espèce de maladroit, tu ne peux pas faire attention quand je suis en train de jeter un sort? » Ne vous fâchez pas comme ça, Votre Altesse. Je vais faire sortir la perle de cette fissure. Le serpent à deux têtes essaya de dégager la perle avec sa queue, mais il n'y parvint pas. « Ah! Imbécile! Tu viens de gâcher mes plans avec ta maladresse. Je ne veux plus te voir, va-t'en d'ici, immédiatement !» Le serpent sortit de la grotte sans rien dire. Voyant des tortues qui nageaient tranquillement vers lui, il les avertit. « N'approchez pas d'ici pour l'instant. Son Altesse ne souhaite pas être dérangée. » Les tortues firent demi-tour et s'éloignèrent. Elles entendirent soudain des pleurs derrière des rochers. En s'approchant des rochers,
elles virent le petit dauphin Dolphy qui se débattait en pleurant, prisonnier d'un amas d'algues. Qu'est-ce qui t'est arrivé, Dolphy? C'est le vilain serpent qui m'a fait ça. Aidez-moi, s'il vous plaît. Elles avaient beau tirer de toute leur force, les tortues n'arrivaient pas à défaire les algues, qui étaient bien trop emmêlées autour du dauphin. À cet instant, la sirène Aria aperçut les tortues rassemblées. Elle s'approcha et découvrit Dolphy. « Oh, Dolphy, je vais te libérer !» Aria défit les algues une à une et libéra son ami dauphin. « Je suis désolée, je n'aurais jamais dû venir ici, mais j'ai vu cette belle perle et j'avais tellement envie de te l'offrir pour ton anniversaire. » Ton amitié est bien plus précieuse que n'importe quel cadeau que tu pourrais m'offrir, Dolphy. Allons récupérer la perle et rapportons-la à sa vraie propriétaire. Aria et Dolphy se dirigèrent ensemble vers la grotte de la sorcière des mers. Vega fut très étonnée de voir Aria arriver. « Qu'est-ce que tu viens faire chez moi, princesse ?» Vega, on ne doit jamais prendre ce qui n'est pas à soi sans permission. Il faut que tu rendes la perle que tu as prise. Ah, je n'ai pas de compte à te rendre, petite sirène. Maintenant, je te conseille de t'en aller. Ou je te noie dans un nuage d'encre. Aria, regarde par terre. La perle est coincée dans une fissure. Quand la sirène se pencha pour ramasser la perle, Vega se mit à lui lancer des boules d'encre avec ses tentacules. Dolphy s'interposa pour protéger Aria, mais il se retrouva couvert d'encre noire. Avec agilité, la sirène réussit à dégager la perle de la fissure et l'emporta avec elle. Ah, quel intérêt de récupérer une perle qui ne brille même plus de toute façon. Ah! La sirène et Dolphy retournèrent voir le coquillage, la perle dans les mains. Le jeune coquillage était tellement content de retrouver sa perle. Quand la sirène déposa la perle dans son coquillage, elle retrouva aussitôt son éclat. Voilà pourquoi il ne faut pas prendre une perle qui n'est pas prête à quitter son coquillage. Merci beaucoup de me l'avoir rapportée, mes amis. Le petit dauphin Dolphy était très heureux que la perle ait retrouvé sa vraie propriétaire. Le soir venu, tout le monde fit la fête pour célébrer l'anniversaire de la petite sirène. Et Dolphy comprit qu'une véritable amitié a plus de valeur que la plus brillante des perles. Je suis baby shark, ti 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 ti, baby shark, ti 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 ti, baby shark, ti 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 ti, baby shark. J'aime chanter, ti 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 ti, j'aime danser, ti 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 ti, m'amuser, ti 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 ti, baby shark. Viens danser, ti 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 ti, t'amuser, ti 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 ti, et chanter, ti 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 ti, baby shark. Et toi, encore en train de chanter?